ujumise esimene maailmameistrivõistlus sai avapaugu Tallinna Admiraliteedi basseini ääres. Tallinna on kogunenud ligi 1400 ujujat üle maailma. Tallinna Pelgulinna gümnaasium sel kevadel uusi õpilasi 10. Klassidesse enam vastu ei võta. Kool muutub põhikooliks. Esimest korda Eesti ajaloos toetati Eesti Vähiliitu 1 miljoni euroga, selleks et osta mobiilne kompuuter Tomograaf, mis hakkab sõitma üle Eesti. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Pika ajalooga Tallinna Pelgulinna gümnaasium kevadest enam uusi õpilasi 10. Klassi vastu ei võta. Kui praegused gümnaasistid lõpetavad, muutub senine gümnaasium põhikooliks. Tuntud ka kui Tallinna 46. keskkool ning viimased 26 aastat aga Pelgulinna gümnaasiumi nime all tegutsenud gümnaasium Mulla tänaval muutub põhikooliks. Selles kevadest vastuvõttu 10. Klassidesse enam ei toimu. Olemas olevad gümnaasiumi õpilased lõpetavad siis gümnaasiumi siin ära ja järgmiste aastate õpilased valivad endale juba siis õppimise kohaks kas kutseharidussüsteemi või siis Tallinna riigigümnaasiumite hulgast ja kuna Pelgulinna riigigümnaasium on kohe meie ukse all, siis ongi sellega tagatud meie piirkonna õpilaste võimalused edasi õppimiseks. Põhikooliks muutumise põhjus on Piipuri sõnul eelkõige õppekava keskne. Juba aastakümneid on olnud eraldi põhikooli riiklik õppekava ja gümnaasiumide riiklik õppekava, mille sisud on olemuslikult erinevad. Kui põhikool on rohkem õppioskustele keskenduv, siis gümnaasium on juba sammuke lähemale teaduse tegemisele. Seetõttu ongi mõistlik teha neid kahte riiklik õppekava eraldi hoonetes ja õpilasi vahepeal siis nendele nii-öelda valikuid andes. Samas numbrid näitavad, et 3 uue riigigümnaasiumi loomine Tallinnasse on mõjutanud munitsipaalgümnaasiumite õpilaste arvu. Eelmise õppeaastaga võrreldes vähenes gümnasistide arv 317 õpilase võrra. Nii mõneski munitsipaalgümnaasiumis avati seetõttu vähem 10. Klasse. Kaarel Rundu ütleb, et selle kevade vastuvõtt ning järgnev sügis on tõe hetk, kui jätkusuutlik üks või teine gümnaasiumiaste on. Kindlasti Tallinna ei ole plaanis massiliselt hakata munitsipaalgümnaasiumite gümnaasiumi osasid sulgema. Sellised ümberkorralduse otsuseid või gümnaasiumi kokkutõmbamise otsused, need ei tule linna poolt käsklusena, need on ikkagi enda, iga kooli enda initsiatiiv. Rahvastikuprognoos näitab, et Tallinnas gümnasistide arv suures pildis ei vähene. Samas on gümnaasiumi astmes juurde tulnud erakoole. Ka riigigümnaasiumid võtavad sel aastal jällegi vastu 900 õpilast. Munitsipaalkoolide 9. klassi lõpetab aga sel kevadel 300 õpilast rohkem kui mullu. Taliujumise esimene maailmameistrivõistlus sai täna avapaugu Tallinna Admiraliteedi basseini ääres. Meie pealinna on kogunenud ligi 1400 ujujat üle maailma. Eestis on taliujumine läinud massidesse. Nii võis pea igas startis olla vähemalt üks eestlane. Siin ei ole, MM-il ei ole nii-öelda nagu mingit eelkvalifitseerimist, et sa põhimõtteliselt, kui sa tunned diivanil, et sa oled ujunud ja külm vesi sulle liiga ei tee, siis saad tulla ja panna ennast kirja, et ei pea ennast eelnevalt kuskil tõestama. Eesti on taliujumise maa. Meil on nüüd isegi kaardile pandud veidi alla 100 taliujumiskoha. Meeliskohtadeks on Noblessneri ja Lennusadama piirkond Tallinnas. Ent taliujumine on jõudnud mujalegi maailmasse. It is a brilliant day. The sun is shining, the water is cold, so I think it's going to be amazing. It's amazing. I mean, the sun is shining, everyone is just so incredibly happy and supportive. We are so happy because we have a really beautiful sun right now. We are the Chilean team, we come from South America, and we are so excited to participate in this World Cup. Oh, it was super nice. It's not too cold. No, not at all. It's perfect. Oli väga tore, väga vinge ja väga külm. Ma tegelikult hakkasin tegema triatloni juba väga ammu, 10 aastat. Ja siis ema ütles, et miks mitte proovida. Taliujumisega hakatakse tegelema kas sõprade või vanemate õhutusel. Seekordsetel maailmameistrivõistlustel tehakse aga maailmarekordi katse, mis tähendab teateujumist ligi 1000 ujujaga. Plus 8. märtsil saavad tulla ka kõik need eestlased, kes veel ei ole ennast kirja pannud, et veel on võimalus ennast registreerida ja eestlaste osakaal peaks siis minema natuke suuremaks. Inimesi on tulnud siia tõepoolest igast kandist, Mongooliast kuni Lõuna-Ameerikani.
Mõnest on vaid aru saada, et ta on tulnud Argentiinast ja ta elab kaasa oma maanaistele. Vamos Argentina, vamos Argentina, eh? Vamos Viedma, Viedma Rioni. Vamos Argentina, vamos Argentina. Igal aastal diagnoositakse Eestis ligi 850 inimesel kopsuvähk, umbes 600 mehel ja 250 naisel. Esimest korda Eesti ajaloos toetati Eesti Vähiliitu miljoni euroga selleks, et osta mobiilne kompuutertomograaf, mis hakkab sõitma üle Eesti. Läbi aegade suurima eraannetuse saanud Eesti Vähiliit soetab 1,5 miljonit eurot maksva kopsuvähki varases staadiumis tuvastava mobiilse kompuutertomograafi. Kopsuvähk on pahaloomulistest kasvajatest meestel sageduselt teisel ja naistel neljandal kohal, aga surmasid põhjustab kopsuvähk kõigist vähiliikidest kõige rohkem. Kopsuvähi haigete selline, ütleme, viie aasta elulemus, kõik staadiumid kokku on kuskil seal 15-20% vahel, et see on suhteliselt madal, aga kui me avastame esimeses teises staadiumis, siis on viie aasta elulemus näiteks üle 50%. Paraku aga ligikaudu 40% kopsuvähi juhtudest diagnoositakse täna regionaalselt või juba kaugel arenenud staadiumis. Kompuuteruuringutega kaasneva kiirituse hulga tõttu on neid uuringuid seni tehtud valdavalt vaid eluliste näidustuste korral. Selle uue kompuutertomograafi selline kiirgustase on cirka 10, vähemalt 10 korda madalam kui praegu, ütleme, haiglates kasutusel olevad sellised keskmises vanuses kompuutritel. Nii et ta on ikkagi väga madal, et seda ei maksa nagu tegelikult seda kiirgust küll mitte karta. Eesti Vähiliitu uue elusid päästva tehnoloogia soetamisel toetas miljoni euroga perekondliku taustaga heategevuslik algatus P&D Foundation. Me soovime siis panustada tervisevaldkonda ja me just soovime panustada läbi investeeringu toetamise. Ja nad on ka varem sarnase projekte teinud ja need töötavad ka täna. Ehk meil on usaldusväärsus, et see mõju, mida me loome, on pikaajaline jätkusuutlik. Kui tulevad kas uued ravimid või saabub uus tehnoloogia, mida siis kas haiglat ei saa kas otse ise osta, või ei ole need ravimid veel jõudnud tervisekassa poolt kompenseeritavate ravimite nimekirja, siis need fondid on kui sild, et kuni lõpuks me saame rahastuse üle võtta. Kui kõik läheb plaanipäraselt, hakkab mobiilne kompuutertomograafia buss sõitma mööda Eestimaad juba selle aasta sügisel. Lõimumisprotsess Eestis on olnud küllaltki edukas. Selle üheks peamiseks näitajaks on asjaolu, et meil puuduvad vägivaldsed konfliktid eri kogukondade vahel. Samuti tõotab kanda head vilja eestikeelsele haridusele üleminek. Aastaid tagasi mõisteti, et venekeelne elanikkond on siin ega kao kuhugi. Tuleb vaid leida viise, kuidas muukeelseid kodanikke meie ühiskonda siduda. Üks olulisim faktor lõimumisel on keeleoskus ning nagu selgub värskest Eesti ühiskonna lõimumise monitooringust, ootavad eestikeelsele haridusele üleminekud ka muukeelsed kodanikud. Tänu sellele haridusreformile on loomulik, et kõik lapsed, ükskõik mis keelsest perekonnast tulevad, lapsest saadik valdavad vabalt eesti keelt, suhtlevad eesti keeles ja nii edasi. Ja ka me saame majanduseffekti sellega, et meil juba kogu see näiteks palgaerinevused kaovad või meil näiteks ütleme nendel aladele, kus kogu aeg öeldakse, et meil on puudus, tuleb rohkem õppima inimese ülikooli. Seepärast, et meie varasemad uuringud näitavad, et venekeelsetes peredes näiteks on rohkem auses tehnika huvi näiteks. Tänaseks on lõimumine muutunud orgaaniliseks. Et see muutub nagu niisuguseks loomulikuks arenguprotsessiks, mis haarab kõiki valdkondi ja mille eesmärk ei ole mitte ervaldi mingi üks rahvarühm, näiteks venelased või muud, vaid mille eesmärk ongi see, et Eesti ühiskond ise ta sellega saab nagu ka rikkamaks, tugevamaks. Uuringus tuleb välja, et sõjapõgenikud on siin hästi integreerunud. Millest me kindlasti saame olla rahul, aga mitte nii-öelda piisavalt rahul, et mitte edasi tegutseda, on see, et minu maailm oleme saanud vastuvõtta Ukraina sõjapõgenike ning nendele pakkuda kohanemisteenuseid, eesti keele kursusi, kohanemisprogrammi. Et siin kindlasti oli võtmesanaks see, et me suutsime kiirelt nad teenustesse suunata. Võib isegi öelda, et põgenikud on siin liigagi hästi kohanenud, kuna 60% küsitlusele vastanud põgenikest ei soovikski tulevikus Ukrainasse tagasi minna. Võib-olla Eestile oleks see isegi mõnes mõttes väike võit, aga Ukraina jaoks on. See katastroof, et Euroopa riikidesse on siin valgunud 7-8 miljonit ja kui nendest juba üle poole, kui on sellised, kes ei tahagi tagasi minna, siis tekib ju küsimus, et mis Ukrainast saab.
2023. aastat ilmestavad esmakordne kinnipeetavate arvu langus alla 2000. Alaealiste üha harvem vanglasse jõudmine ja avavangla ja kriminaalhoolduse kasutamise kasv ning positiivne mõju õiguskuulekal teel püsimiseks. Samas on Eesti keskmine kinnipeetavate arv 100 000 elaniku kohta 134, Euroopa Liidu keskmine aga 106. Soomes on näiteks see number 50. Aastavahetuse seisuga oli Eesti vanglates 1820 kinnipeetavat. Samas on Eesti keskmine kinnipeetavate arv 100 000 elaniku kohta 134, Euroopa Liidu keskmine 106. Põhjamaades on see näitaja Soomes 50 kinnipeetavat 100 000 elaniku kohta, Norras 56, Rootsis 76. Selles mõttes ma ei ütleks, et vanglateenistusel on raske aeg. Ta on muidugi keeruline, aga samas jällegi eeldused oma töös hea tulemuse saavutamiseks on märksa paremad kui seni, sest et me ei tegele täna nagu sellega, et meil oleksid vananenud vanglad, mida me ei suuda siis võib-olla liiga hästi kontrollida. Me ei tegele sellega, et meil oleksid ametnikud, keda me peame alles välja õpetama. Meil on kõik see kompetents olemas ja ühiskonna mõttes ka, et ühiskond ei pea meie pärast liiga palju muretsema, et nüüd ütleme, et see kinnipeetavate arv ja ülalpidamiskulu pidevalt ajas kasvaks, et vanglateenistus suudab tegelikult olemasolevate vahenditega üsna hästi toimetada ja need targalt majandada, nii et maksumakselt ei pea me liiga palju juurde küsima. Ühiskonna turvalisuse võti seisneb noorte toetamisel ja vanglasse jõudmise ära hoidmisel. Kui 1. jaanuaril oli vanglas karistust kandmas üks alaealine, siis tänase seisuga ei ole Eesti vanglates mitte ühtegi alaealist. Noortele suunatud ennetustööle panustamine aitab tagada, et tulevikus jõuavad noored üha vähem vanglasse ning korduv kuritegevus väheneb. Kui me vaatame nüüd arve, et kui vabaneb isik karistus ärakantmisega, ehk siis ta vabaneb oma karistuse kõige viimasel päeval, siis nende isikute retsidiivsus, ehk see, et nad panevad toime uue kuriteo, on ligi 50%. Ja kui me vaatame nüüd neid isikuid, kes kõigepealt lähevad enne karistusaja lõppu avavanglasse või ja ka kriminaalhoolduse alla, siis nende retsidiivsus on sinna 30% kanti. See on peaaegu poole vähem. Ehk siis selleks, et soodustada seda, et isik ei läheks tagasi sellele halvale teele, vaid jätkaks õiguskuulekat käitumist, on mõistlikum, kui vabanemine toimub etapijärguliselt. Ehk ta läheks kõigepealt avavanglasse ja siis ta läheks kriminaalhoolduse alla. See annab selle võimaluse, et tal on võimalik turvaliselt naadasta sellesse ühiskonda. Kõige rohkem jõutakse vanglasse isiku vastaste süütegude toime panemise tõttu. Rahva tervise vastased süüteod, millest valdav on narkootikumide suures koguses käitlemine, on teine otsene põhjus vanglakaristuse määramisel. Kaasava eelarve võiduideed, botaanikaed kompaktne paradiis betoonitsunglis hakatakse ellu viima. Hiljuti välja pandud riigihanke tulemusena asutakse projekteerima uut parki Läänemere T14 krundile. Lasnamäe 2023. aasta kaasava eelarve hääletusel osales 1735 linnaosa elaniku, kellest 475 andsid oma hääle kohaliku elaniku Maksim Suevi idee poolt luua Lasnamäele koht, kus saab linnakärast eemale hoida ja nautida looduse ilu. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb kolmapäeval päikeseline ilm ning sooja kuni 5 kraadi. Vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Kolmapäeval on päikesepaisteline ilm, puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis ja soojakraade on kuni 3. Neljapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb vahemiku -1 kuni +1 kraadi. Reedel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub läänekaare tuul 2-8, õhtuks pöördub loodesse ja põhja ja tugevneb, puhutes 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on vahemikus 0 kuni +1 kraad. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linna meediakanalis. Kohtumiseni!